Our Beloved Country Malawi, nyimbo yafuko kutsegulira ndithu program imene ya Chidzulo. Madzulo ano tikugwira ntchito limodzi ndi Gideon Kachala. Ine ndi Moses Magawa. Tofati kulandireni konse ndithu kumene mwayatsa kanema ya Luntha, tosamene tikutsatira ndithu pa Luntha mobile app, komanso ndithu Luntha Television Facebook page, osewalanso ndithu ma platform athu onse m'Malawi muno komanso maiko akunja. Tikulandireni. Madzulo omwe ano, akabwira ngati mchitidwe omwe apolisi akuchita pomanjata anthu omwe atuluka pa belo pa milandu yatsopano yokhuza anyamata azikwanje ndi kuphwanya ufulu, ndipo amabungwe ona za ufulu wachibadwidwe akuyenera kuchitapo kanthu pa nkhani zimenezi. Timafuna timve kuti ndemanga yanu njotani. Anthuwa kumamangidwa akatuluka pa belo. Mukudziwa bwino lomwe kuti ayi, mdziko muno kudali anthu amene ankangotulukira ndi zikwanje, ndi apolisi adayamba kugwira ntchito yawo, kumanjata anthu amene akuaganizira kuti munali inuyo, ndi akumati ayi, mulandu uja akawafunsa ku khoti ndiye kuti kaya uvomera kaya ukana, kumeneko akumatha kupempha belo, ndi akapempha belo kuti atuluke akumatuluka bwinobwino, koma ndiye kuti panjapa ndiye kuti apolisi akumamanganso kawiri kuti muliso ndi mulandu wakuti ya pakuti padachitikanso zakuti, pakuti padaoneka anthu azikwanje, pakutinso zidachitika mwakuti. So inuyo ndi amene ndithu tikukuganizirani kuwalowetsanso mchitokosi, ndiye kuti lero amayembekezera mwina akagona mwina kunyumba kwawo. Dziko lino nkhani zimenezi muzitsatira bwanji, makamaka potengera kuti akabwera nena kuti ayi, zimenezi nkuphwanya maufulu a anthu amene ndithu amachita za ufulu wachibadwidwe aonepo bwanji? Titenge kayi break yayifupi, tibweranso tiyambe kuyankha ndemanga zanu. Chabwino, tipitirire ndithu ndi program yathu, poyamba kuyankha ndemanga za Malawi kuti kodi muzitsatira bwanji zimene anena akabwera akuti itu zimenezi nkuphwanya maufulu a nzika, maufulu achibadwidwe, nkofunika amene ndithu amang'anira maufulu achibadwidwe ayang'ane nkhaniyi, achitepo kanthu, chifukwa munthu sungamangomangidwa pano, potuluka panjapa kuti wamangidwanso. Nditione kuti kodi ndi ati amene ndithu akutsatira program ino, timve maganizo awo. Mwaswera bwanji bwana? Mwaswera bwanji? Taswera bwino, kaya mwaswera bwanji? Ayi, taswera, tafika kuti madzulo ano. Taswera bwino, kaya mwaswera bwanji? Takulandirani kwambiri. Muli dziko lanji, komanso maganizo anu pa nkhani njotani? Dzina lanu? Ine ndine Lyson Mtambalika kuchokera kuno ku South Africa. Ya, ineyo maganizo anga ndoti pawokha Jesse Kabwira akanadzifunsa kuti mutu wawo kugwira. Chifukwa chani ndikunena zimenezi? Nthawi ija imene zinthu ziya zimachitika, ngati anthu anakhapidwa pambowe, anena zoti amene ndi a DPP okhaokha. Aphunzitsi aja anapeza zoti anakhapidwa, palibe wina aliyense amene anadzudzulapo. Kodi amabungwe woyang'ana za ufuluwo ankatani kutuluka nthawi imeneyo? Nde kwenikweni chotino amabungwewo akatulukire pano pomwe anthu amene akumangidwawo ndi zigawenga zimenenso angakhala MCP anali mboma ankanena kuti sakwaziwa. Funso nkumati adzifuna amabungwe kuti atani, pomwe ndikukhulupirira zoti apolisiwo pamene akuamanga anthu oganizidwawo akutsata malamulo momwe amayenera tani kukhalira. And panachitika zambiri. Of course, aina Boni Kalindo anakhala kumenyedwa iye paja, amene ali amakulu Sylvester Anamiwa amamenyedwa kumene ku front kwa ndani, kwa apolisi, ngati ikuonekera picture imene chani ili pa screen iyo. Kodi funso nkumati ndekuti a Jesse Kabwira zimasangalatsa anthu amakhapidwa aja, ngaphunzitsi amene ankadandaula za malipiro awo kupeza kuti akumenyedwa, akukhapidwa? Iwowo chowasangalatsa ndi chani kuti lero lino adzikana zoti ayi tipeze mabungwe apo chifukwa kuti anthu akuwaphwanyira ufulu. Ndikuona ngati sizoona. Akadadzifunsa pawo khakakhala kunyumba kwawo kuti even zimene ndayankhula zija ndizoona, Amalawi zingapindulire potengera ndi mmene zinakhalira anthu kukhala akutani akudandaula. Zikomo kwambiri, ine ndamanganga nimene. Tikumbuseni dzina lija, taona mwayimba ndithu namba yakunja ya WhatsApp. Ya, Lyson Mtambalika, South Africa, Cape Town. Thank you so much. Kupitirira kumva Zikomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika, tikukamba kuti akabwira nena kuti ayi, zikuchitikazi nkuphwanya ufulu wa anthu wachibadwidwe. Ndi timatero kuti kodi ino nkhanizi muzitsatira motani, ndemanga yanu njotani? Ndi oyambirira choka mdziko la South Africa, kuyesera kupewa nambala zakuno kaye kuti mwina anthu akunjawa nawonso tiachita accommodate poti amadandaula kuti salandira, sitiapatsa mwawi kuti akhoza kuyimba. Ndiye kuti leroli mkhozanso kuyimba ndithu namba yomwe pa WhatsApp, akuti timve maganizo anu dziko lilonse limene muli, koma ife amene tili mdziko muno tiye timve nomuko. Chabwino, tikudikira ena akunja choncho tionebe kuti kodi Malawi muno ena akuti bwanji. Tiaone awa. Mwaswera bwanji madzulo ano? Tikulandirani. Mwaswera bwanji? Sabuna kaino. Ayi, ndaswera. Tikudziweni kumene tafika, kuti kodi tafika kuti madzulo ano? Hello. Mwaswera bwanji bwana? Mwaswera bwanji? Kumvana ndithu, talikirani ndi television yanu. Mwaswera bwanji? Well, kumalawi kuno tikukumana ndi ma challenge. I don't know kuti Hello. tibwerere kuti mwaswera bwanji? Ndaswera. Mwaswera bwanji? Ayi, ndaswera. Muli patali ndi phone yanu, sizikumveka, zimveka pansi kwambiri. Avapa ndi hello. Chabwino, tafika kuti madzulo ano? Ine maganizo anga ndonena kuti kodi iwo a Jessie Kabwila zimene akulankhulazi ndizoti kuti akuuza mtundu wa Malawi kuti atha kukhutitsidwa nawo Amalawi, komanso aone ni mmeneno mmene anthu amayankhulira, chifukwa iwo anali osayenera kumalankhula zinthu zopanda mutu. Iwo akudziwa kale kunena kuti anthu anapalamula, milandu yakenso akuidziwa kale, endiso zimachita kuoneka chifukwa anthu aja amaopsezedwa pa nthawi imene ija amalamulira ija, amaopsezedwa, amakanika kuti anthu aja mwina amangidwe atani. Nde panopa zinthu zinasintha, ndemene zasinthira ndikuyenera kuti anthu aja ayenera kuyankha milandu imene anapalamula. Iwo achina Jessie Kabwila asamalankhulira nkhule yayi, komanso iwowonso aziziwa kunena kuti mwina mwake milandu iyo nawonso iwatani, ikuwakhuza, azaona zikuwatembenukira, koma asamalankhule mwandithe ndithe ayi, chifukwa akalankhula mwandithe ndithe nanthambwe anazitengera. Tathokoza kwambiri kumva maganizo anu. Hello. Khala mamveka pansi. Tolena, mwaswera bwanji? Ndaswera bwino. Alright, network yathu ikuvutavuta pano. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwanji. Oh, chabwino, tindi challenge madzulo ano. Mwaswera bwanji? Chabwino, tipitire kumva ndemanga. Mwaswera bwanji madzulo ano? Hello. Mwaswera bwanji bwana? Mtunga, mwaswera bwanji? Titolena, tili ndi vuto ndithu madzulo ano, tisabise, koma tipifuna timvebe maganizo ni mwaswera bwanji? Ndaswera bwanji. Ndaswera bwana. Mukumveka inuyo? Ndikuti kumeneko? Kudowa kwachimwaza. Pereka ndemanga yanu mpulogalamu ino. Ineyo ndamanganga njakuti zimene wayankhula Jessie Kabwila zikuoneka ngati kuti sizabwino kwenikweni. Chifukwa chani somukutero? Chifukwa chakuti nthawi imene Sylvester Namiwa amamenyesa, zimene adalankhula Kabwilayo sizinali ngati kuti iyeyo ndi munthu woti amapereka. Oh. Chifukwa amakhala ngati kuti iyeyo samayimira anthu a dziko lino koma amayimira anthu a chipani. Ande zili chimodzimodzi zimene zabwerera mu nthawi, zaonetseratu kuti mu nthawi imene adayankhula poyambirira ndi apa apazofanana, chifukwa chakuti alukadana ndi anthu amene aonetse chilungamo. Oho. Chifukwa chimene chidachitidwa pa Sylvester Namiwa sizinali zabwino. Iye akakhala kuti ndi wobereka amene lamve chifundo adamenyedwera Sylvester Namiwa. Mwina Nzabodza zimene zidamuchitikira pozengera kuti ife tinakuonera mmene amamenyedwera, mwina ni zabodza, koma tikamaona munthu akumenyedwa tinamva chisoni. Tsono iye adalankhula zambwerera, ndi apasa akulankhula zambwerera. Munthu ameneyo kukakhala kotsika panafune kumunjala asiyeyo azikalankhula zambwerera zimenezo kundende. Musatero tsopano. Kosokoneza. Azichita ngati mzimayi, kuti munthu aliyense amene adabadwa ku dziko lino adachoka mwa mzimayi. Ndiyeyo ngati mzimayi azikhala munthu wachifundo. Chabwino. Asamvere chisoni vigalengayi. Yayi, tikumbuseni dzina lija. Chabwino, amene ndithu asuntha kupitirira kumva maganizo anzika. Hello? Timve kuti kodi awo ndi yani. Mwaswera bwanji? Ndaswera kani bwana? Ayi, ndaswera. Tafika kuti madzulo ano? Kuno Blantyre kwa Kachere. Kwakachere, tathokoza kwambiri. Yeah. Dzina lija? Ine ndi Chikwakwa. Bwana Chikwakwa, akabwiratu akuti zochitika zingophwanyana na ufulutu wachibadwidwe, ndipo pafunika kuti anzathu ama ufuluwa atachitapo kanthu. Muzitsatira bwanji zimenezi? Iwowo akungona kulankhula zimenezozo chifukwa amene amalankhulira boma pamodzi ndi akeni Sonda, anthu akudandaula kuti anthu akukhatidwa, anthu akupwetekedwa. Iwo ananena kuti ayi, amene aseni ndi a DPP. Ananena kuti a DPP akumenyana okhaokha. Ifeyo sizikutikhuza. Anatero ndithu akeni Sonda. Eha, ndipo zili m'ma records zimenezozo. Eya, ndi apapa amene akumangidwawo ndi a DPP. Mwatero achikwakwa? Ndi yes, ndi iwowo akhale chete chifukwa sizikuwakhuza. Ndi iwo tikudabwa nawo akulankhula bwanji popeza akumangidwawo ndi a DPP. Amene amakhapa anthu aja anali a DPP, ananena wokha ndi mkamwa mwawo. Ya, ndi ndipemphe akabwera kuti akhale chete, asi a DPP azimangidwa. Chabwino. Nda maganizo ange ndi amenewo. Tikuyamikireni kumva maganizo anu kwa Kachere, bambo Chikwakwa. Mukhale ndi usiku wabwino. Inunso chimodzimodzi. Zikomo. Kupitira kumva maganizo amzika pa program ino. Mwaswera bwanji? Maswera bwanji? Bwana, mwaswera bwanji? Ndaswera kaibwino kaini, maswera bwanji? Ayi, ndaswera. Tafika kuti madzulo ano, dzina? Ukaronga, Kambalame Tole. Bwana Kambalame. Eh. Please take this. Inuyo muli ndi comment yanji? Nanga si ufulu kuphwanyidwa malingana ndi akabwera? Don't you see kuti ufulu kuphwanyidwadi? Comment yanga ikhala yosiyana napo mwina ndi mmene ndimaona ngati kuti mukanatha kumanga ma program ena amene dziko la Malawi likupangira affect, chifukwa mwina tili ndi ma issues ambiri amene kuti tizikamba zokuti kwakuti kuti wayankhula zotere. Ndikuona ngati sitipitulapo yayi. Ndimaona ngati kuti ndi ma issues ochulukirapo mdziko muno amene atha kupanga nthawi inoyi. Tikutha kuona kuti ndi nthawi ya mvula ikuyandikira, koma mwina sitikuona kuti fetereza zikhala motani, ya, mafuta, anthu, madzi kulilongwe anthu sakusamba pakadai pano, akuvutika. Ma issues chete, ma issues ngati amenewo, koma kuti wina wake wayankhula kuti zakuti zakuti, ndikuona ngati zingotitayisa kunthawi. Ndimaona ngati mwina tikanapanga program ya nzeru imene ikanatha kuti tani kuti pindulira that much much as I know kuti pali zina zimene zoti zochitika zokhuzana ndi imene ayankhulira akabwera, koma the radio station, I think, would have actually done better anyway. Well, yayi, tamva maganizo anu mpulogalamu ino. Yeah, so, yeah. Zikomo kwambiri. Pitira kumva maganizo amzika. Mwaswera bwanji? Sabuna kaino. Ayi, ndaswera. Ino ndikuti umeneko? Ine ni Gresham George kuno kulilongwe. Tathokoza, bwana George. Mulipo ndi choyankhula mmene mwayimbamo pa program ino? Ineyo ndamanga yanga yone kuti apolisiwo alukhoza ndithu kumamanga anthu, koma chimene chikulakwika nchoti atawamanga semene aziruka pabwalo nopezane kuti so anthu ajaso anjatidwa. Imene ni mistake. Chabwino. Ifari tikambeso mbuyo mu chipani cha DPP chidali makadeti, imakhapa anthu, umakha anthu. Sizinachitikepo zinthu imene IMCP atalowambo ma sizinachitikepo. Chachiwiri, tili ma issues ambiri zichanena akale azathu mdziko lino, sinafunika so tikhaso timbize tizo za polisi kuti azinjata anthu. Tidakamba tazisiya kayi, tione ma issues amene aja tidalonjeza kuti tikwanitsa. Kenako nuliona dziko kuti lipite patsogolo. Chifukwa chimene anthu anavolera kwambiri kunali mkwiyo ona mmene dziko limatsikira pansi. Okay. Apapa zeru zawo unafunika wauza so apolisi kuti no katengaleja mmakondo panga uku mabwalo milandu ya nchani zazisiyani zimene chatiye tilenge ni dziko liti likweze asiliso zomanja taso anthu ayi. Okay. Kuti tati tikumbutse anthu aja anaphedwa ajiwa bino kuti nthawi anafufuzidwa ngati panalibe sanafufuza nangozisiya. Okay. Kumaliza malimbana ni zinthu zone kuti sizingatithandize izi zomati anthu anjalidwa avomereza ngati afika pabwalo nomanjata sizingatithandize ngati dziko. Okay. Ife tikhale ni maisho abwino one kuti kodi chipeza bwanji fereza kuti katundu uja afatinaniza kuti achipa uja panopa loko alina shuga uja imagula 4,000 kwaja panopa tikugula 6,000 kuti zimene tizilanga bwanji kuti zitsike. Okay. Ndi nthawi imene chone kuti zinthu zijera zipanga bwinobwino amalaya chakumudzi anamizike fa amalaya ambiri anamizike chifukwa chopusa chachitika kuno kumalaya tili kwa anthu 21 million koma tili kwa anthu 19 million amene tili mu mbuli wa zone. Oho. Tanamizika mari ayi zinthu zikatsika koma dziko lapansi loko kwanereka chilichonse chinthu choti chumapita mthuma kwera malingana ndi nyengo zake mmene zoyendera. Okay. Ngati tseo dziko la Malawi cheti tikozeni zinazi titapanga zinazi kenako anthu aja tikambo wanjata adapanga ndi zolakwa chifukwa tisayikira kumbuyo. Oho. Ngakhale nzasasipekiti zimene zone kuti anthu aja amavala mamasiki si ena sitingadziwe koma chifukwa chene kuti ena anali mkaumkwiyo ndi chipani cha MCV yangu malo zapo tano. Oho. Ife mafari wauza akubumawo ngakhale kuti dziko la DPP amendetsera ni bodza. Oho. Asambe zabodza zawo zija ifati wadziwa ndithu waja asambe zabodza zawo zija apangekale zinthu zone kuti amalayi ave bwino asanamizike ife amalayi enaro ndife kuti wosaphunzira koma ndife ochenjera timadziwa. Okay. Inetu ndamangange ndali imeneyi kuti anthuwo asindikayi takozeni dziko mene zikupangira pano pachuga tigula 6,000 chilichonse chinthu choti nchokwera kale. Okay. Zedif. Bwana George ku Lilongwe Lilongwe ndithu talemekeza maganizo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo kupitira kumva maganizo a mzika mwasula bwanji mene usali ready mwasula bwanji. Right, let's take another one. Mwasula bwanji. Chabwino. Muzifulumira ndithu kulankhula tizipita kuyankha. Mwasula bwanji. Totsani ndithu mukamemba foni talikira ndi television yanu kuti samatipatse that feedback. Mwasula bwanji. Ndaswera mwasula bwanji wawo. Ayi bwana ndaswera. Zikomo kwambiri. Tafika kuti dzina komanso ndemangano chotani pa zimene tikukambirana nasi. Ilo mwafika ku Kasungu kuno kwa Wimbe. Kwa Wimbe amadera. Mr. Madera ndithu. Chabwino. Amadera muyambira pati nkhani. Pepani kuti nali kuntchito kugawana mngepiza pakati. Jessica Kabwila anena kuti zimene zikuchitika pomati awa akuganiziridwa kuti ngazi kwanje akatuluka pa belo akumanjata pa mulandunso wina zimenezi akuti nzophwanya ufulu wa iwo amene akunjatidwawo ndiye pakufunika anzathu amabungwe makaona za ufulu wa chibadwidwe atachitapo kanthu tetimati ino ndemangano chotani pa zimene zikuchitikazi. Nimaganiza kuti nthawi zina zake pali zinthu zina zikamachitika chimafunika be kuchipanga defend ngakhale ana pakhomo pako akamamba umakubera nyumba mwako asekerera kuti siku ina lake akaba kwa eni yake. Okay. Ndipo chinthu chachizatani chizabwera ngati iwe kholo. Okay. Pachipachichawo pali mawu amene azoti chodya mwana chimapota wamkulu. Oh. Ife kwathu ndikudabwa mawu amene atiusa Jessica Kabwila. Mudabwa? Kuti kodi iwowa Jessica Kabwila anyamata azikwanje lero akwavomera bwanji kuti ndi yawo kapena akwabakira bwanji kumachita kuti pazanapo amati ndi DPP okhaokha pana. Oh. Lero abwera bwanji kunena zoti amabungwe alowererepo kodi amabungwewa nthawi imene anthu amakhapidwa mu Lilongwe anali kuti? Oho. Mabungwewa akha mabungwe anji kwenikweni amene aziti chani amabungwewa akafika aziti chani chimene akangatifotokozere ngati mtundu wa Malawi aziti chani popeza mademo malamulo a dziko lino alimo ndiye munthu wanyamuka kuti afuna akakule mademo afuna akayankhule pa msewu ndimamuphiza chikwanji kumamukhapa kuphwanyira ufulu wake. Lero zioneke zoti anthu aja amene amaphwanya ufulu wa anthu aja Amabungwe alowerere kuti anthu aja atulusidwe. Ifetu tikudabwa. Chifukwa nkhani izi zinambochitika pa Bowe, pa Mbowe, yes, Mbowe filling station. Nkhani yoyamba inachitika penepo, yachiwiri inakachitika pa parliament, yachitatu tindinayo kumponera zisanachitike zija zoti zamademo zija ingapi zambirimbiri anthu akhala akuphwanyidwa maufulu awo. Nde nthawi imeneyo iwo anali anthu olamula, sama bwanji samalesa kuti ayi zikwanje zanuzi ayi ayi ayi, kapena iwo kuyankhula ngati oyankhulira nthawi imeneyo chipani kuti amabungwe alowererepo atesekredwe umenewu, azindikire kuti zimene anthu ankapanga zija anthu anali awo. Kwa ife zingoti pasabe mafunso ochuluka, zingoti komanso azengera Jessie Kabwila ngati munthu mmodzi woyankhulira chipani chimene chimazafuna chikufunisa chitazabweraso mboma. Akamabwera poyera lero kumapanga defend anyamata amene ankaphwanya ufulu wa Malawi, azizoona kuti akupitirizaso kuyipisa mbiri ya chipani chawo. Chipani chotengesa chitchule zina, muchipani muli anthu ambiri, koma ngati iwo Jessie Kabwilawo amayankhulira chipani china chake ndimapanga defend nkhalidwe ngati umene ujawo, azizoti iwo akuyipisaso mbiri ya chipani chawo. Chifukwa choti ndikuti chipani chawocho chimatuma anyamata, chipani chawocho chimapanga support anyamata, kumagula anyamata zikwanje malegeni afika alisa anthu opanga matemo. Chimene Malawi wina aliyense amene wamva lero kuti Jessie Kabwila ndokhuzidwa ndi kumagidwa kwa anyamata azikwanje, ngati nkhani yokuti akutchula kuti anyamata azikwanje okhaso akuti kuti ndi anyamata azikwanje umapanga defend olo iwo aja kungopita kwangoonekera ku kodi, kupita kungopita ku polisi kukaona anthu aja ndi awo ankatumidwanso ndiwo a Jessie Kabwila. Chimene chikufunika choti anthu watu awasunge, ngatinso pali mlandu wina adikirire kaya aperekenso belo, akazapereka belo adzamangenso akenako adzaulula kuti nkhani yitu ife tili ndi akuluakulu athu awa awa awa. Komanso sidzakhala wodabwa tikazaona Jessie Kabwilawo akutchulidwamo. Mulibe chisoni amadera kuti akhoza anthu mangonjatidwa atatuluka pa belo? Maganiza ngati kuti nthawi zina zake amanena kuti zopeweka pewani. And pamakhala maona kuti achinyamata chonde musagwiritsidwe ntchito ndi anthu achani, ndi anthu andale. Nomata kuti ayankhula komano akuzunzika ndi anyamata aja ndi mabanja awo, iwo a Jessie Kabwila kukhala ayankhula koma ali kunyumba kwawo. Ndiye kusonyeza kuti ife anyamata tikamagwiritsidwa kwambiri ntchito ndi anthu andale, tizindikire zoona kuti pangafupike pangatalike tidzapeza nazo mavuto. Chabwino. Koma atationjeza zinthu zokoma bwanji koma tidzapeza nazo mavuto. Muganize lero chabwino aliyense anampanga kuti apereke 2 million, 2 million, 2 million ngati yapabelo, ndalama zija akwanisa kupereka after all kwamangaso. Ndeno milanduyo ikadalipo yambirimbiri ndipo anthu aja akadamangidwabe. Kenako pamene anene kuti ya sinalife, komanso leta anthu aliso ndi anthu ena kamene akupanga support nkhani yango yambika kumaizika nkhani imene ikupita anyamata jasolakwa sonda otumika, koma alipo ena amene amatuma anyamataja. Mmodzi mwa iwo ndi wayankhuliratu lero. Amsatero. Chifukwa kuyankhulako kuzipanga defend ngolo atakhala mwana wanu mukhoza kuyankhula kuti ya zafikapo anthuwa, koma kuyankhula kukhako iwo kumakukhala watu usawo alakwisa kwambiri fali pasa chithunzithunzi china chake ife ngati Amalawi. Ine wanga ni mali mtero. Chabwino. Ndithu ndithu. Tathokoza bwana Madera kwa uwembe wakasungu, mukhale ndi usiku wabwino. Ayi, zikomo kwambiri, inenso chimodzi. Zikomo. Pitira kumva maganizo amzika. Kuti nthawi yathu yatsala ingati apa? Alright, nthawi itamanga kwapiti ndi 15 minutes. Mwaswera bwanji? Ayi, ine ndaswera. Tikudziweni kumene tafika madzulo ano? Ine ndi Emmanuel Kasuma kungokumbira makwasa kutchula muzimakuluka. Kumakwasa, mukuitenga bwanji nkhani? Nkhani yotu ndimuyamikire mzanga amene akuchoka kumeneyo, mkulu mzangayo. Amadera. Kuti mfundo zimene wayankhulanso ndizinenso ndimaganizira ineyo. Kuteko ndikumuyika ndemanga kuti chifukwa munthu kumadzafika poyima kuti inu zalekani zimenezo, amakhala ameneyo ndi mwana wako. Muganiza choncho? Chifukwa zinthu zimachitika mu nthawi imene ija sizimaoneka mwini wake iyayi. Anthu amamenyedwa ndithu, kukhatidwa kumene, kusowa mtendere, mwini wake muje ndi mkholo osapezeka kuti ana amenewa amene akupanga zimeneziwa ndi andani. Ndiye lerolo ayeneka kuti aini ake apezeka amene akudandaula kuti sizimayenda bwino. Muyitembenuza choncho nkhaniyo? Eh. Chifukwa ndizopweteka nthawi imene zamene zimachitikira munthu kumenyedwa tuna ife Mabuja ni ufulu wa mademo unayikirapo ndicho ulipo ndicho malamulo kuti munthu ukaona kuti chinthu chokhumudwitsa chikuchitika kuyeneka kupanga mademo kuti cholinga choti mwina anthu aja akumvera akusogolo aja. Zoona ngati pali chitchinga papa ndi kuti ufulu umene ujawo ukuphedwa. Ndiye zinthu ziyasizayi zokuti zimapangidwa kumbali koma zimaoneka ndithu mawayesi mutimaziona masikirini mutimaziona kuti zoyang'ana zimene zikuchitikira paja munthu akukuthidwa maso apolisi athu alipo mpaja koma umapeza kuti zikuchitika so ngati imene chikuchitikachi ndi chani chabwino. Lero anzanga amfunda ayankhula zimene to zinali ndilo ndiso maganize kuti kodi lero zikukhala bwanji mafika saizi zimenezi ndiye tingozisiya moteromo tizimva kusogolo kwacheko. Mukhale ndi usiku wabwino kumakwasa uthyolo. Mazikomo kwambiri nusogera Zikomo. Kumva maganizo anzika dziko lino amene sali kunja akupitira kuimba pa WhatsApp tikatubwera pamene. Mwaswera bwanji? Ndaswera ndifunseni mwaswera bwa. Bambo anga ndaswera ine ndili kwa chauta kuti sungabe kuti paja nditafika kuti. Inetu ndine Rashidi kuno Machinga. Bwana Rashidi kumachinga. Mukuitsatira bwanji nkhani? Nkhani imene itu ndikuganiza kuti aya Kabwira mutu wawo sukugwira. Musafikire choncho ya. Tevani. Mwafika. Chifukwa ufulu ndi wawina aliyense. Okay. Pa nthawi imene amapanga anthu zikwanje inalinso nthawi imene anthu amene amazimenyera ufulu kwa iwo okha ndiye iwo amabwera amaphwanya ufulu wa anthu ena. Okay. Lero ngati akunjatidwa amapitisidwa ku polisi ndi zoti zabwino kwambiri chifukwa choti ena atengerepo phunziro kuti asadzachitenso. Ndiye ngati akabwera ali masapota ngati ali sapota wamkulu amene amasapota zigawengazi angubwera poyera anene koma asanene mozimba isa amene alankhulira. Okay. Mawanga ochepa amene nali nawo ndi amene. Bwana Rashidi kumachinga mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri nonso chimodzi. Zikomo. Kupitira kulemekeza maganizo anzika ife sitimayankhula kanthu timafuna inu mutayankhula pa zimene zachitika mdziko ngakhale ena akuona kuti si nkhani koma ndi nkhani yokhudza ufulu wa munthu komanso mmene malamulo amayendera ndiye timatero kuti nkhani iyi tikambirane. Mwaswera bwanji? Ndaswera ineyo mwaswera bwanji? Ayi ine ndaswera kuntchisi. Aya chiwawo mbalere ku kasungu kwawo ine kwanduwa. Oye munafanana ndi akuntchisi uku. Ezowa. Ajuwawo kwa wimbe. Tatayiyambani nkhani kwa inuyo mukuyilandira bwanji mukuyitsatira bwanji? Ndizochititsa manyazi kwambiri zedi. Ndimalezeza kuti achesefwira angatulukira amalankhula mawu angati amenewo. Ajuwawo. Mutero? Mutero. Chomwe mmayembekezera njani ndiye kwa Akabwira? Nzochititsa manyazi kwambiri zedi. Okay. Kupita kukoti kukachitoyo kukakhala ndikiti kukamvera nkhani nkosalakwika. Okay. Koma udindo umene autengeyo nkumakalankhula kuti ayi timemeza tipita kumabungwe kunena kuti anthu akumenyedwa anthu amaphera ufulu akwamanga mosatsata ndondomeko. Koma amayiwa Mulungu akhululukire kwambiri zedi. Kwambiri Mulungu akhululukire kwambiri zedi. Chifukwa ukamba zoona sizikanayenera kuzochoka mkamwa mwa Jesse Kabwira nkumalankhula nkhani ngati zimenezozo. Okay. Afuna tuzo kuti amaufuluwa nthawi imene iwo amalamulira anangokhala chete ndiye kuti amapatsa sikono yonena kunena kuti iwo achawo azingokhala chete mpamene anthu amene akumenyedwa ndithu nkumaoneka. Kodi chithunzi chimene mwachiyika pa sikilinicho ngati iwo akabwera akuonera akumva bwanji mumtima mwawo? Ndizochititsa manyazi kwambiri zedi. Okay. Andi chipani cha MCP chidasankha munthu wolakwika kuti munthu azilankhula chipanichi. Kwambiri anasankha munthu apangitsa kunena kuti mwene chipani chija Chakwera anali munthu wabwino kwambiri zedi koma anthu amene adazungulira mkocheni kuwathandiza kuchipaniko komanso kubomako. Ikonolera akabwera akumalankhula mawu osakhala bwino ngati amene foni chipongwe. Kodi galimoto zija zimaotchedwa kumponera zija galimoto za munthu sangakhale ndi manyazi. Anthu asamamenyedwa pamboyo aja sangakhale ndi manyazi. Anamiwa amamenyedwa pajeni pa mulilongwepo mkatikati timayambira pajeni kupangira zionetsero sangakhale ndi manyazi. Andi zakhala zikuchitika zinthu zambirimbiri koma iwo a MCP nkumakana kumanena kuti ayi ife zimenezi sizikutikhudza mphekeserano yongana kukuna anthu amadzatenga ifeyo anthu timamva ndithu nkumanenso kuti ndipo Timakadya bwino kumene koko kumene makatisungako, koma chifukwa chonena kuti sizingapere pambalambanda, lero tifuna tilankhule, akhale ndi manyazi, chifukwa asakatenga kuno kukasunga ajaso kunaliko. Ndizochititsa manyazi kwambiri ngati akabwera azilankhula ngati nkhani ngati zimenezo. Akadakhala kusankha chete kuti malamulo agwire ntchito. Ngati anthu ali onye sanalakwe, president koti ndikuti kuti anthu osanalakwe, koma ngati anthu anye ali olakwika, malamulo agwire ntchito. Koma zonga makuta patsogolo kazi kutanthauza chamachita zijazo nditayingwisirira mtima kasi kotero pati munthu wopanda nzeruyo nupita ku parliament kumene kuchako kumakhachitizezo chikwanira nkumona kwese magalimoto aphungu, ndiye munthu wina achinasekerera kuti dziko limayenda bwino. Ikamana kulankhula zimene zozo, anthu achipani cheni muzikhala ndi manyazi zinthu zina nkamafuna kulankhula, chifukwa ndikunyazitsa chipani chanu. Musamapekesanga kuti dziko la Malawi lino mudzingo linoda kumalitengera m'manja nkumaoneka ngati kuti zathu zikuyenda. Ifeyo zikuti chimanyazi kwambiri zedi. Chipani cha PCP ili ndi anthu ambiri amene amachikonda kwambiri zedi, koma muti anthu ena amazabwino piti yawo amachita ngati mnyumba kwawo kapena kapena chambapo awo. Chipani chija nchaziko asi anthu ena achisetule chipani chija kuti 2027 chizakhale ndikukhulupirira kasane kana chita kakudava awawa miti yakusimagwira ntchito nkone chipanichi chiyukhala chalongosoka nkona kulephera nazo koka kungokangana koka ifota anthu ali mmene chiti yakusimagwira ntchito. Mwina mwachidule kwina kuti ngathu kungulakwisa izi ndinkhani zokhumudwitsa kwambiri zedi. Anthu awawa popeza zili kukoti zambiri, kotiyo ikendesaliza choona, koma choona chene tizilankhula kutsogoloko chifani zochititsa manyazi. Tathokozawo abwerawa kunena kuti chilichonse chimene anthu awa chimene amazibisa, anthu awa ndithu amangire kupasa chikhoti libwere pa chilungamo, chifukwa sizoona kuti zokhotokhangati zizuzana nkukhala ngati lumwe paketa chokuti dziko lina ndati zokhotokhati sizoona, sizoona ayi, zochititsa manyazi. Ine ndiyimire pamenepo. Bwana Joao kwa Wimbo Kasungu, tithokoze kuti nanonso mwabwera kuyika maganizo anu. Ndathokoza kwambiri zedi. Muliperekera moni kwani mukumukakumana nawo kumeneko. Iyayi, awa tiyapatsa moni, ali panjapa kuti ayi ntchito ikatha pano akatitule. Tathokoza, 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 tilipaseko mpaka wena. Zikomo. Amene ndi aJoao kunonso kuti ndi aJoao ndi anemo ndithu. Mwaswerako bwanji madzulo ano? Awa tinayesera kuwatola kuti mwina akhoza kulankhula, ndi kuti kuli chetechete. Tionebe kuti ena apa yani kupitirira kumva maganizo a mzika. Mwaswera bwanji? Waswera kaini bwana? Iya, ine ndaswera. Kuti tafika kuti madzulo ano? Kuno ndi kuMzuzu. KuMzuzu? Eh, apemba. Bwana Pemba, muli ndi ufulu wonse oyika ndemanga mpulogalamu ino. Muyambira pati nkhani imeneyi? Ndemanga yanga ndiyonena kuti ine ndikanakhala jaji, anthu amene asamafunika olotuluka pa belo ayi. Mwatero? Akachititsa manyazi dziko. Eh, Amalawi ndi anthu amtendere. Eh, ndiye zomwe zimachitika zija su Malawi ya. Eh, amene achafunika azifufusidwa ali mchitolokosi cha polisi. Eya, komanso a Jesse Kabwira adziwika kuti iwowo ndiye nyake anthu aja. Ah, musatero. Nchoncho kaya phiri. Anthu aja akutere kulero adziwika mwini wake ndi a Jesse Kabwira. Iyayi, sananene choncho. Nanga iwo ajawo nthawi anthu amafunsa atu kuti kuti zinthu zizikhala bwanji, mpaka nanaonongesa ma meeting amakachitika ku plant ya paki kuyitanisa ma secretary general kufufuza zonsezo. Iwo aja akuza kuti anthu ajawo ndi awo. Mukundipa pili? E, ndikutsatira ndithu. Eya, sona Jesse Kabwira ndi munthu wosokoneza. Ndi amene anaononga chipa aononga achakwera aja kuti chipani ichi chisokonekera. Anthu ake ndi amene achakwera uja ni munthu wabwinobwino, koma iwo aja ndi amene chipani ichi achisokoneza, chifukwa iwo aja ndi ojiya. Ndi ojiya iwo aja, afuna kukomesa kwa chakwerako. Eya, so iwo aja wasabwere loli kumanena kuti ayi mwakuti mwakuti ayi. Iwo aja zinthu zija amadziwa, chilichonse chomwe chimachitika amadziwa. Ndiye kumene uja su Malawi. Amalawi sitimakhala choncho. Zimene jazo timangoonera zaka zapita zayi ku Rwanda kuti kuti anthu apangidwa chonchija, koma kunoku zinali zinthu zachilendo. Umapeza kuti munthu kumakhapidwa, apolisi alipompo, asilikali alipompo, achitetezo, soyeza kuti Mphamvu zonse anatenga iwaja. Ndelero asane kuti patanda agwidwa kumana kuti akuwazuza ayi. Kuteko iwajawo ndeni yake nkhani. Anyamata jawo akapana zenizeni kuwapana zenizeni aulula amene aja. Musatero. Ine tuphiri ndimirepo mpakoma nkhani eni yake na Jesse Kabwila. Tilemekeze kumva maganizo anu kumzuzu bambo Pemba kuti nanu mwayikapo ndemanga yanu. Ndithu phiri. Zikomo kwambiri. Mugone bwino phiri. Mugone bwinonso kumzuzu. Kupitirira kumva maganizo a mzika about 5 minutes imene tatsala nayo kuti tifumuke pano. Tafika kuti madzulo ano mwaswera bwanji? Ndaswera ino mwaswera bwanji chimwene? Ayi ndaswera. Zikomo zikomo. Tafika kuti kodi madzulo ano? Madzulo ano tumafika kumponera muyankhwana ndi Innocent Chidamtere. Achidamtere muli nawo ufulu madzulo ano kupereka maganizo anu pa nkhani imene tikukambira naye. Nkhani imeneyi kwa ine ndionabe kuti dziko lino zinthu sizikuti kutsogolo zikhala motani. Chifukwa olionetsetse ndekuti mali labda nikumbiri kubweretsa toyela zina zinthu zonse zimene zimachitika mbuyomo. Chifukwa ngakhale kuno kuponera ulikonse nyamata ena amene atachedwa lina kulilongweko tikaona zinthu zimo kula nyamata kwathu kumponera. Andebe ni zinthu zokhudza zoponera chifukwa kumakhala mapangachidwe oterewo anankhanza maotera zinthu zosakhala bwino. Zimene zimachitika zija tivomereze kuti sizimachitika zinthu zabwino. Zijazo zinthu zabwino. Akuluakulu kuti achinyamata tizitumidwa nasangale pana zimene zinthu zimakhalira koma likasintha zimakhala kutsopano moyo wanu uli pachiswe. Mori mafuno chokera pano ukachenjeza chinyamata wonse kuti pamene tikutumikira zipani zathu zosiyanasiyana chonde tisalole kuti tigwiritsidwe ntchito mwa mtundu wina wake molakwika. Zimenezi zizabweretsa mafuno patsogolo pano boma likasintha. Tinaonera umboni pamenepa anyamata zathu akuno kumponera adatenga limene kulilongweko komafuna awaona mzithu zimo. Ndiye mafuna kupemphana nyamata kupanopa kwa TV kumene aja atati ana atati ana atamakadeli aja pano paso timafuna kuti pamenepa otengeko phunziro naona limene ziwachitikira chinyamatawo zanu. Pano paso achinyamata TV osakomedwe kwambiri kulolumidweso nachinyamata nakuluakulu ena andale mbomamo kuti mwina othandizewo anthu ena ake. Chifukwa sinu choti kutsogolo kukarwetesere zichitika zorani zinthu zita zasintha ndikuti kwa iwonso idzakhalanso chiopsezo. Koma chonde achinyamata zange inenso ndinawo chinyamata kuno kumponera tisalole kugwiritsidwa ntchito na anthu andale molakwika. Tatiyeni ngati tili pa chipani kaya tili pa ndale tiyeni tichiyeni ndale zathu moona mtima. Chabwino. Mosaphweketsa mosauona kuti ayi wakuti wakuti watere aa. Moti ni matero Jesse Kabwilawo yes of course kuti pena mwina pake dandaulo lawo silopetsetseka kwenekwene koma ndilopeka ngasiwo anthu oti atengedwa kale amangidwa kale uli chilokosi cha polisi. Ndipo powatulutsa mndende napetwa kuti owamangenso wonjalidwa kale sanjalidwanso ayi. Kuli bwino ngati nowasunga osarutse osachiteso belo ayi. Ongu wasunga kuti ayi niyo mlandu jene kudyalira nuja wakuti wakuti. Ndipo mlandu umene uja paonjezekaso wakuti wakuti tipitirabe ukusungani. Koma pamene achibale awo apita omemberekeza kuti khano m'bale wathu uja tikakhale naye kumudzi kenaka anthu akugwiranso kuti ayi ayi pabweranso mlandu winanso ka wakuti wakuti otana tukakale pa belo. Iyeni makufuna kuti kodi pamene pamalamulo amakhala bwanji chifukwa chake Jesse Kabwila adandaula. Koma inenso sindiyikira kumbuyo zimene zimachitika zija. Incident imene cha magalimoto ija idachitika kuno kwathu kumponera. Idachitika kuno kwathu kumponera. Moti inenso nthawi imeneyo zidachitika ndalinso mmodzi wokhudzidwa kwambiri. Moti inenso nkanakhala kuti mwina ndali nawo mgulu akhakuti ndimasapota chipani ngati ine Innocent Chidamtere zamene mwina anatengedwa nawo. Koma ineyo ayi ine ndine wanzika zokhudzidwa sintumikire chipani ine ndine wanzika zokhudzidwa zimene zikuchitika mboma. Koma izonse sizidachitike bwino. Kaziya zimachitika kulilongwe zija anyamata sikwachaja sizimachita bwino. Koma zimachitika kuno kumponera zija sizimayenda bwino. Koma kwa ine kuchokera lero kupita kutsogolo mangufuna pempha anyamata zanga kuti pamene tikutumikira zipanizo Pamene tutumika ndalero chonde tisalole kugwiritsidwa ntchito mwa mtundu wina wake. Boma likadzasintha tidzavutikanso. Taona ndi zimene zikuchitika pano izi, pazathu pano li mavuto. Ndikupita chitsogola chinyamata, tatiyeni tikhale chinyamata ochenjera, osatumika mwa njira iliyonse yolakwika kuti tizuze zathu, tionongeke katundu wa anthu ena, pamene tiononge dziko lathu munjira iliyonse yandale. Kwa ine ngati zike ndimangufuna ndiyankhule kumoteromo, ulachenjeza chinyamata zanga kuti chonde isagwiritsidwe ntchito mwa njira ina yake. Kutsogoloko ziganizo zitativutanso, anthu ena atadzalowa mbomamo tidzaona ngati zimene uliona lero achinyamatawa. Ine chidzulo chino ndimafuna ndiyimelero amene papa kuchokera kunoku kumponera ineyo Innocent Chidantere. Usiku wabwino, Achidantere, malangizo anu amveka, mukhale ndi usiku wabwino. Ine sona kunyenderani kwambiri, amakala zikomo kwambiri, zikomo. Zikomo. Tione kuti mwina wangomaliza. Mwaswera bwanji bwana? Mwaswera bwanji? Ndaswera kani, maswera bwanji bwana? Ayi, ndaswera. Ikumveka pansi kwambiri, mwatalikira nayo foni? Ayi, ndine pafupi. Ah, bola pamenepo. Tsopano tafika kuti madzulo ano mungayitseke bwanji program takhala omaliza mpulogalamu ino? Ah, kuno ndi kuLilongwe. KuLilongwe. Ya, mukulankhula ndipo akutengo. Yatsikanso foni ija, yatsikanso. Hello? Yes. Hello? Eh, pamenepo bola. Ya, ndinepo akutengo. Apo kunthembwe, eh? Kutengo. Kutengo. Malizani program. Malizani program, muyimaliza motani lero? Pologalamu kuimaliza kwake nkotere, kunena chilungamo, nthawi ija zinthu sizimayenda bwino ayi. Sizimayenda bwino. Kwambiri. Ndi panopa ndi mmene anenera amayiwa, zinthu zachitisa manyazi kwambiri. Eh, ili patali ndithu foniyo, sili pakamwa. Hello? Eh. Hello? Yes. Eh, kamukutimva? E, penepo ndayamba kumva, ndiye kuti musayitsitsenso, ikhale pomwepo ndithu. Ah, chabwino. Oh, ndimanena kuti mmene akamba amayiwa nzomvetsa chifundo kwambiri. Eh, chifukwa nthawi ija zinthu sizimayenda bwino. Wina aliyense amakhala ndi ufulu wochita zionetsero. Komano mulamuliro umene uja amaletsa zionetsero, kualemba anthu adzikwanje kumakatema wanthu. Nali zinthu zomvetsa chifundo. Lero akamadandaula, sizoyenera kutero yayi. Akamapanga choncho ndota kusonyeza kuti chipani chimene chatuluka mbomachi afuna achiyipitse. Chipani chija chinali chabwino kwambiri. Koma anthu ankhalidwe ngati umene umachitidwa anthu nkuchiyipitsa chipani, chifukwa mkhalidwe umene uwu ndikusonyeza kuti anthu awawa amatumidwa ndi anthu ake amene wawa, chifukwa nthawi ija mukati mutibwerere mbuyo amati ngati DPP okhaokha amene akutemedwa. Lero kutotha kuti ayi mwakuti kuti nthawi imene aufulu kunali amaufulu analipo mdzikomo, koma sizimamveka ayi. Lero ndi aufulu apezeke chifukwa kuti papezeka vuto iyi? Yasizoona ayi. Chimene chinakachitika, amayiwa anakakhala kayiphee kulingalira nkuona kuti mawu amene ndingalankhule izi mtundu wa Malawi usangalala kuna sukondwera. Ya, komano mmene alankhuliramo, anthu ndi Amalawi sungasangalale. Dziko lili ndi lathu, kulibe dziko lina. Tsono zimene zimachitika zija nzochitisa mantha, zoyambisa nkhondo mdziko. Tionani zimachitika, apolisi ali pomwepo, apolisi nkumuona maso koma osamachitapo mphamvu, kusonyeza kuti anthu aja amatumidwa ndi atsogoleri omwewo. Atsogoleri ngati omwewo aso amene akulankhulawo. Ya, ndisoyo ngani ngati mmene afotokozayi, atasiye amene aona za malamulo atsate za malamulo, ayendese milandu yonse, ngati apezeka olakwa amangidwe, chifukwa ife achinyamata nthawi zambiri tikamalowera kundale kumadzogozedwa ndi anthu andale kumapanga zinthu zosolongosoka. Maliza tsake amakhala ati amakhala amene tikuwaonawa. Chabwino. Eh, ife achinyamata tichita avoid tinyengerera anthu andale kumachita zisongonezo mmagawo ngati ati mmagawo ngati amene wawo. Chabwino. Ndithu aziwona. Iyayi, tathokoza kumva maganizo anu. Inunso ndomaliza chifukwa cha nthawi yathu. Talemekeza Zikomo kwambiri. maganizo anu madzulo ano. Ndakuthokozani. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo. I'm afraid nthawi yathu yatha. Patrick Pupa Ndi amene akubwera ndi nkhani pa 7:30. Comment apapa ndiyovuta, sitingayankhule china chilichonse. Even I'm afraid kuti tipangasamale yanji, koma nkhaniyo ili choncho. Bwanji ine ndifumuke pano, Gideon Kachala akadali pamakina. Ngati tingakumanenso, Ambuye akavomereza, ndi Lachinayi. Mukhale ndi usiku wopambana. Mwakoma nonse.